Good morning. Darangnan nisoenggipa sakantinan, na·simang nisoanichi aro comment-rango ka·atanichi anga bang·bata idea-rangkon man·enga. Mana dipete na·song joton ka·angbo, kringangbo, haita iarangde na·simangni ma·sie ra·ani, ui ra·ani ong·ani gimin iako simsakna nangtelgipa gaka, unasa skiatenga. Haita iarangkon anga last dakatainaba donga, bon·chotatainaba dongahakon, dakeming parts of speech-rangko chem, chem, chem dake skina nangengaha, bilongen rakajikona mo. Dakeming ding·anirangba bilongen ding·enga. Kosto ong·enga, kosto ong·ade. Indiba jeba ong·bo, nisoenggipa sakantiko name simsake nipachina ineming mol·molaniko on·atenga, ne. Hai, da·ode. Ia fix, iade fix preposition. Galna ekna man·gijagipa iade, ne. Ma·siaba mo, iarangde fix preposition ine agangen, iarangkode galna ekna man·ja. Iako meaning pe·atoba, pe·atjoba na·simang ma·sina nanggen. Ia favor inggipa baksa, need baksa, hope baksa, exempted baksa, excuse baksa, mai ja·rika, ia mourn baksa mai ja·rika, excuse baksa mai ja·rika, uko na·simang name memory man·a nanggen ne. Iarangde fix preposition ong·ani gimin, iarangde eleng siksak dakjawaha ne. Uni gimin namkale nibo, ka·sinkale nibo, aro nitaitaibo memory on·titi man·angna gita dake. An·chingde jakkalenga jikona bang·en jakkalenga, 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 jakkalosa ma·siaro. Jekai, I go to school inggipa dake. Unode to inggipakode automatic ma·sia an·chingde, I go to school, I go to school, I go to school. An·chingde man·aijok. Ugita dake ne, ugita dake iarangde man·a nanggipan ong·a ne. Hai. He spoke in favor blank his friend. Mo. Name knatimbo ne. Ia favor inggipa baksade pangnan gisikrakbo favor baksade ia of re·chapa ne. Favor of his friend. Ia he spoke ude aganana in favor ni gita. Ma·sia, ni gita in favor. Amikani askini namnikani gita, amikani skani gita, namnikani gita, skani gita of his friend. Uni ripengni namnikani gita, nangnikani gita ua aganana indake. Uni gimin ia favor baksade of pangnan re·ani gimin favor of, favor of, favor of ine na·songde memory-kosa man·pilsrangbo iarangkode menaide fix preposition jikona uni gimin ukoba ugita nikaia indiba baming ja·rika uko nisrangaibojok ne. Hai. Da·ode nibo ne. I have no need blank more money. Angade more money. I have no need. Angade bang·e nangjana. I have no need. Angade nangjana. More bang·a money tangkako. Pangnan ia need inggipa baksade, pangnan ia need inggipa baksade, pangnan gisik rakbo for re·a ne, need for ine an·chingde jakkala ne, need for inggipako na·song niken, uni gimin, I have no need for more money, angade tangkakode bang·damede nangja, more money inode bang·damako miksonga aro mo, bang·damako miksonga ne, angade tangkakode bang·dame nangja ingipa gita dake miksonge aganenga iade ne. Hai. Da·ode number 3-ko, let us hope blank better tomorrow. Ia let us hope, hai an·ching ka·dongna inenga ne. Blank better tomorrow. Knal dipete namna gita dake. Da·o re·anggiminde re·anggimin indiba mikkangchide miksonganide mo. Mikkangchi ga·ake mikkangchide an·chingde namnajok, an·chingde namchongmotaigenok, aro name dakanggenok ingipa miksongani ne. Let us hope. Ia hope baksade pangnan gisik ra·bone, ia for re·gen. Let us hope for better tomorrow. Knalode skang gita ong·gija, mikkangchide knalode namangnaha ka·dongbojok ine aganengana. Hai an·ching mikkangchide namangna gita ka·dongbojok. Re·anggiminde re·anggimin, jeba ong·bo, bilsi gitchamde bilsi gitcham. Indiba gital bilsiode an·chingde namangna ka·dongbojok, namangna ka·dongbojok ingipa gita dake. Ne? Hai, nitaibo. He is exempted. Ia exempted inode ka·sachake watako miksonga ne. Ma·sia? Ka·sachake watako miksonga ne. Ka·sachake watarangko miksonga. He is exempted blank the fine. Ne? Uade fine-onide exempt ka·ako man·aha. Exempted ine agana ne. Ia exempted baksade pangnan gisik ra·bo. Ia from re·a ne, gisik ra·bo ne. Exempted from the fine. Fine-oni exempted ka·ako man·ahana. Watako man·ahana uade. Ine miksongani ga·aka ne. Uanade ka·sachakaha, dakeming bikode fine-kon watsrangaiaha ba biara cholgri apgri dakesa dongaia da·nang, porainarangba on·titi neng·nikanide ua cholgri apgri tangka paisa dongpaja, unigimin bikode fine-kode exempted ka·aha ine aganaigen mo. Hai, da·ode, he will not be excused blank coming late. Ia excuse baksade pangnan gisik ra·bo ne, pangnan gisik ra·bo from-ba re·gen aro for-ba re·gen. Indiba on·titi ino an·ching ma·sina nangskagen ne? Ma·sina nangskagen. Mai dakgipao an·ching for-ko jakkala. Jensalo ia kema ka·ani gimin aganenga. He will not be excused. Ukode kema ka·na man·jawahana. Coming late. Late ong·e re·barongani gimin ukode kema ka·na, kema ka·angipa ga·akengaba mo, unode an·chingde ia for-ko jakkalgen ne, gisik ra·bo ne, iade kema ka·ani bidingo aganani gimin excuse ong·omangba ne. Indiba they may be excused, iakai blank, iakai complying with this regulation. Iade on·tisa meaning on·tisa dingtangkala, iade kema ka·a man·jakon aganenga ne. Bikode kema ka·jaha, biara lagre late ong·biajokona. Biade on·tisa late ong·e, late ong·e re·baronga. Unigimin bikode kema ka·na man·jawaha, ia kema ka·ani bidingo agana ong·a ong·ode for-ko jakkalbo, from-ko jakkalnabe ne, gisik ra·bo. Don't mourn blank the death. Don't-ni ortode nabe ine aganenga, na·songba ma·sia mo. Daknabe, ka·nabe ine miksonge ga·akenga. MOURN, mourn-ni ortode an·chingni maine agana. Agana on·tisa jaja kala changkar jaja kai mourn-ode an·chingde maiko agana. Ka·bearangko agana iakon. Ka·a be·a. Saoba nokdango sigenchim ong·ode ma·gipa pagipade, maiba dakgipa nokdango sigenchim ong·ode ua nokni manderangna ka·a be·aba, mourn ong·aba, ma·ringaba, duk ong·aba mo, uandakako miksonga ne, unigimin ia mourn baksade pangnan gisik ra·bo, ia for re·gen ne, gisik ra·bo ne, mourn for ine agana ne, ma·siama, ma·sijengama, name nibo ne, don't mourn for the death. Sigipanade, sigipanade, don't mourn. Jeko aganode, ka·be nabehe, ine miksongani ga·aka. Hai. They may be excused. Uamangara excuse ka·ako, ka·sachakako man·naba donga. Mai daka blank complying with this regulation, regulation. Ia complying-ni ortode an·chingde bamako miksonga ne. Niamna bamako mai dake agana kenako miksonga aro with this regulation. Ia an·chingde dal·giparangni niam donako Niam see rakkiako an·chingde regulation ine aganaba mo. Rules and regulation ine aganaba mo. An·chingni songo nokoba an·chingara see on·aba niamrangko, rules and regulation-rangko songo noko chi ringna man·jawa, songni soldarrangko saigamgamna man·jawa, aro matchuak wate jilna man·jawa, jilgenchim ong·ode indita fine-ko nanggen ineming rules-rangko aro regulation-rangko an·ching tarie on·aba mo, ua niam aro jeko aganode mo. They may be excuse complying with this regulation ine. Ia baksade, iade ka·sachakako miksonge aganjanigimin gisik rakbo iakode an·chingde ia from gipako jakkalgen ne. Gisik rakbo ka·sine ne, iaba excuse, iaba excuse. Indiba iade ka·sachakmancha·an ro. He will not be excused. Ka·sachakganide dongjajok for coming late, late ong·simanigimin bikode ka·sachakdamna man·jajok. Biade agrea somai gitan sokja, pangnan in time-o sokrongja, ka·sachakna man·jawajok. Biade late ong·e re·baronga, ingipanade ian dakgipane, indiba iade ka·sachakakode mikrongjane. Gisik rakbo. De, uan dakgipanade from-ko jakkala iano, favor baksa of, need baksa for, hope baksa for, ia exempted baksa from, excuse baksa for, ia mourn baksa for ingiparangko memory ka·e donraibo. Nie, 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 basikoba arat mitingo nie, basikoba arat mitingo nie dakenchim ong·ode automatic memory ong·baiaro, ne? Unosa man·aigen iarangkode, iarangde maine agangenchim alam alam dake rode man·jo, mainade preposition-sa. English-ode preposition-kode ukoba ong·a gita nikaia, ukoba ong·a gita nikaia. Indiba ja·chapgipakoba nina nanga. Ja·chapgipa baksa ia ki·sangchi donggipakoba nina nanga. Maiba dakgipani maiba dakesa, maiba dakgipanade maiba dakesa ong·aro. Apsanko jakkalgenchim ong·oba, iachi on·tisa miksongani sretahon dingtang ong·angaiaro. Ong·a gita nikaia gimikkon. Unigimin de nisoenggipa sakantikon mol·molaniko on·a. Iarangko bang·bate memory ka·a gita dakbo unosa man·gen, ne?